My people, you go blame them? Can you blame this family? I don't think anybody should blame them this time around. Because they are tired is enough. They say they're not going to take it anymore. I don't think anybody should blame this family for their decision. Okay, look at what is happening since all these days. This family, they don dey wait patiently so that Yul Edochie will come to beg or to do something about the situation. He's not coming to beg, he's not doing something about it. Now they say they are tired. It's very sad, guys. Very sad. It's very sad. I no expect am to get to this level. I was not expecting this, actually. But I'm not surprised as well. So you see, I'm not expecting it. I don't want it to get to this level, but I'm not surprised, because if you check this thing, balance am, you no go blame May Edochie family for taking this decision, okay? Just look at the way Kambili take kpai, and look at the way Yul family dey do. I know say Lincoln and Rita are doing so much. They're trying their best for May to remain in this marriage. Okay, I know that. There's something that Rita said. He said, make Judy Austin mark it. They will see the end of this thing. That word is a very deep word. He said, mark it if you no go see the ending of this story. Mommy Rita, you are right. We are going to see the ending of this story. But before we see the ending of the story, how long will May wait for? The family of May, they are running out of patience. They dey think say by now, Yul Edochie go don retrieve his footstep to come back to beg or realize his mistake, but he's not realizing his mistake. He's not coming back to beg. He's not doing anything about it. Now, guys, before we go enter inside this matter, una good morning, afternoon, and evening. Depend the place, the time wey for dey watch me right now. Welcome back to Ada Universe TV. Na here we dey first dey bring the news, the latest as e dey come. We dey carry am come give una without wasting time. And anytime when I bring any audio, please try to dey watch my video to the end. Try to dey listen to me, please. It's very, very important. Try to dey watch my video to the end, please, guys, so that you understand wetin I talk. Some people go just watch 2 minutes, they are gone. They no dey understand my video. Please try to dey watch the video to the end. If you never put on your notification bell, please do. Dey share my video, leave your comment at the comment section. Dey press follow on Facebook page, subscribe on YouTube. Please support your sister. Thank you very much for the super thanks. God bless you. God bless you. Thank you for the PayPal. Thank you for all the membership. God will bless all of una. Make una not think say I no dey see am o. I'm seeing you guys, what you guys are doing. The people that is putting super thanks, I'm seeing it. People that is putting on PayPal, I'm seeing it. It's noted, eh? It's noted. My membership, people that join membership, is noted. I appreciate all of you. I will never take your love and support on granted. I appreciate you guys from the bottom of my heart. So let's go to the story today. Now, the information wey dey reach my hand is not anywhere now. The information just come to me this evening. May Edochie family, after the attack, what happened today, they want to put a stop to these whole things. So they send an open letter to the family of Yul Edochie, especially to Pete Edochie and his son. They send an open letter to them, telling them that they are tired. Their daughter is not happy, different attack. Things dey happen every day that they are tired. And they want Yul Edochie to bring the family member, any of the family member you want to bring, so that they will come and collect their bride price. This is what I'm talking about. This is what I am trying to explain to Yul Edochie family. I said, I am one of those people. I dey one of those people wey dey pray make May and Yul no separate. I am one of those people that want them to be together. I am one of those people that have been praying for them to come back together. But the way the matter dey go right now, I don't think I should be praying for them now to come back together, because May have gone through a lot. But in future, they may come back together in future. But now, right now, because of Yul Edochie mental issue, because the way he's doing right now is not stable. So because he's not stable, May life and the kids are not safe for his hand, because Juju Austin dey remote am, because him dey under Juju Austin kpekus. So I no go advise May to bring him home now until he's proper cured, until they don piss for basin, pour am for him face, the eye go open, or wash period water and piss, morning piss o. May go piss, Daniela go piss, all the children go piss for bucket, they go mix am. As e just dey come from Juju Austin house, you just pour am for him body. All the old juju wey Juju Austin use, everything will just go away. Everything will melt. Both the one wey e go begin dey vomit, the one wey go vomit, e go dey poo, the one wey go dey poo, everything in the body will go out from his system. They will now take him to church. They will pray 7 days and 7 nights. They will make him fast 6 to 6. Dry fasting. They will deliver him. Then May can now bring him home. Na wetin I think they should do be that. Because the way I'm saying it, guys, this muchi muchi of a girl, this bunch of a girl, this otuwetuege, wey him mama be akpanwakwanga, they are not giving up anytime soon. Because what they are, they are amosu, they be ekwensu. So ekwensu and amosu, they no dey give up until they don enter ground. That's why before, we pray for our enemy to live long and see what will become in future. But now, we pray for our enemy to kpai. There's no need for your enemy to live long, because if your enemy live long, he will not leave you alone. So you pray for your enemy to kpai. That is our latest prayer. Pray for your enemy to kpai. Now, my people, it's not a small something. It's a big, serious matter. May Edochie family are tired. After the attack that happened today, after audio confession, even when they invited them to come and swear for, to prove they are innocent, that they are clear, their hands are clean, they did not come. They say they are Christians. You are Christian when you come to swear for, automatically una be Christian. But before we know wetin happen, una dey for idibia. Una see am? Una see the way the matter dey go. So the family of May don send open letter to Yul Edochie and the papa, say make dem come collect their bride price. that they are done. And they dey cry, they no wan go because they don't want to leave May. Because if they lose May, May na the star contributed to the Edochie's family. But people no understand. Make una no forget say May don dey with them for 19 years now. Their name was not booming. People know about them. But when May enter, thing come dey boom well well. She get oil for head, but the Edochie's family no realize. I think now they know. Anyways, that is the reason they don't want to collect their bride price. Yeah, they don't want to collect their bride price back. They still insist that May is their wife. Because Yul Edochie told May to give him 1 year. So look at what he's doing within 1 year. Inside the 1 year when he say May give am to get rid of Judy Austin, born second pikin. This is an insult. First pikin is a mistake, okay. Second one, is it a mistake as well? Inside this 1 year, who know your plan? You, you, you. Inside this 1 year wey you say May give you, e kpai pikin, you born a new one, una kpai your own. No. May cannot take this any longer. She won't take this anymore. So guys, I don't know what una think about the matter. If you dey among the people wey dey support for the Edochies to go and collect their bride price, or you dey among the people wey dey say it's not yet time, they should not collect their bride price, May is still their wife. Let us know, because she's still bearing Edochie, she's still Edochie's wife. We don't know if they will go and collect, but the family have sent message to them. This attack is too much, your problem is too much. Please come and take your money and let's call it a quit. So leave your comments at the comment section. I will see you for my next video. Thank you and God bless you all.